Шупашкар юбилейӗ тӗлне тӗп хулара туристсемшӗн кӑсӑклӑ хула халапӗсем проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫуран аудиоэкскурсисем театр евӗрлӗ иртеҫҫӗ. Сцена вырӑнне урамсем, куракансем, экскурсие хутшӑнакансем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ «Шӑпа эрешӗсем» ятлӑ спектакльте хулан историллӗ вырӑнӗсемпе паллашрӗ. Шупашкар историйӗн ҫул-йӗрӗпе утса тухма хатӗрленнисене ятарлӑ тум уртса яраҫҫӗ, хӑлхалӑхсем параҫҫӗ. Ҫапла майпа хӑнӑхнӑ пек пӗр ҫын пысӑк ушкӑн валли экскурси ирттермест. Кашни ҫулҫӳревҫӗпе уйрӑммӑн калаҫаҫҫӗ, халапсем каласа параҫҫӗ. Проекта Чӑваш академи тата вырӑс драма театрӗсен артисчӗсемпе пӗрлех Мускаври паллӑ актерсене те явӑҫтарнӑ. Аудиопостановкӑра Михаил Ефремов, Даниил Страхов, Александр Бардуков сассисем янӑраҫҫӗ. Экскурсие килекенсене тӗттӗм тата ҫутӑ тӗслӗ плащсем валеҫсе пани ахальтен мар. Проекта хатӗрлекенсем ҫакна хула хӑйӗн историйӗнче хура-шурне самай курнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Экскурсие хутшӑнакансем ҫула май нумай кӑсӑклине пӗлеҫҫӗ. Шупашкар мӗнле аталанса пыни, тӗрлӗ тапхӑрта хурахсенчен мӗнле хӳтӗленни. Чӑваш ҫӗрне пӗрремӗш Павӑлпа иккӗмӗш Кӗтерне патшасем хӑҫан килсе кайнӑ? Романовсен йӑхӗнчи пӗрремӗш патшан асламӑшне мӗншӗн шӑпах Шупашкарта манаха кӗртнӗ? Юратӑва халалласа хулари чи чаплӑ ҫурта кам ҫӗкленӗ? Ҫакӑ аудиоспектакльте уҫӑлакан вӑрттӑнлӑхсен пӗр пӗчӗк пайӗ ҫеҫ. Утса пыратӑн, хула санпа калаҫать, ӑнлантарса пырать. Вот ҫак йӗри-тавра утса ҫӳрени, утса ҫӳренӗ, паллах, ку таранччен. Анчах та вӗт-ха пӗлмен ҫак ҫуртсен историне, мӗнпе вӗсем ҫыхӑннӑ, мӗнле паллӑ ҫынсем ҫинчен кӑна илтмерӗмӗр паян. Проект авторӗ Валентина Поливцева ҫакнашкал аудиоэкскурсисенче вӑл чикӗ леш енче пӗрре мар пулнӑ. Хамӑр тӑрӑхра йӗркелесе пӑхас тенӗ. Пукане театрне явӑҫтарнӑ. Хулари историллӗ вырӑнсем тӑрӑх Юрий Филиппов режиссер ертсе ҫӳрерӗ. Асамлӑх арчинче халапсемпе тан пӗр вӗҫӗм ӳкерчӗксем, Шупашкар сӑнӗсем ылмашӑнсах пычӗҫ. Халь ведь нумай ача компьютер умӗнче ларать. Вӗсем хӑйне хӑй наушниксемпе итлесе лараҫҫӗ унта, хӑйсен тӗнчинче вӗсем пӗр-пӗринпе калаҫни ҫук. Кунта та кашни ҫын, кам ҫак экскурсие килет, вӑл та компьютер умӗнче пекех кӗрсе ларать, хӑйӗн мӗнле туйӑмӗсемпе пӗрле хӑй мӗн курать, мӗн илтет, ҫав туйӑмсемпе ҫӳрет. Пӗр-пӗрне никам та кансӗрлемест. Анчах та эпир компьютер умӗнче килте лармастпӑр, урамра утса ҫӳретпӗр, пӗрле уҫӑлса ҫӳретпӗр. Спектакль пӗр сехет ҫурӑ пырать, маршручӗ виҫӗ ҫухрӑм ҫурӑ. Кирек хӑш ӳсӗмри куракан итлекеншӗн те ҫӗнӗ проект кӑсӑклӑ пулассине палӑртрӗҫ пирвайхи экскурсие хутшӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Ангалакова.